Зегьы бзиа ирбоит ақалақь Афон Ҿыц. Араҟа иԥшӡоу аҭыԥқәа рыдагьы даараӡа ирацәоуп аҭоурых иадҳәалоу аҭыԥқәа. Убри азыҳәан акәхап, есышықәса иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа изырацәоу. Араҟа иҟоуп Афон Ҿыцтәи аҭоурыхтә культуратә милаҭ ҳәырԥсара анаҟәаԥиа. Уи аԥҵоижьҭеи сынтәа иҵит 15 шықәса. Иара еиднакылоит х-обиект. Иарбанқәоу уи, насгьы изеиԥшрои иахьа урҭ рыԥсҭазаашьа? Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри иазкуп иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Аԥсны ақалақьқәа зегьы иргәылыҷҷо Афон Ҿыц. Уи аԥшӡара ахцәажәаразы ажәақәа рыԥшаара уадаҩуп. Ашәаԥыџьаԥ, амшын цқьа, аҳауа зҩыда, аӡхыҽҽақәа, аӡиасқәа, аҳаԥы. Абарҭ зегьы есышықәса хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит. Аха аԥсабара аԥшӡара анаҩсангьы Афон Ҿыц беиоуп аҭоурыхи адинхаҵареи ирыдҳәалоу аҭыԥқәа рылагьы. Уигьы, хымԥада, ҳтәыла аҭааҩцәа рзы аинтерес ду аҵоуп. Афон Ҿыцтәи аҭоурыхтә культуратә милаҭтә ҳәырԥсара анаҟәаԥиа еиднакылоит хҭыԥк: Анаҟәаԥиатәи абааш, аҭоурых знымԥшуа Ԥсырӡхатәи аҩхаа, насгьы Аԥсны аҳра амузеи. Сынтәа акомплекс иахыҵит 15 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны абааш аиҭашьақәыргылара азун, археологиатә жрақәа мҩаԥган. Уаҟа иԥшааз зегьы аҳәырԥсарра 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иаартыз аҳра аҩбатәи амузеи аҿы ицәыргоуп. Амузеи ашәқәа аартуп аҭаара зҭаху зегьы рзын. Аха иахьатәи ҳдырраҭараҿы лымкаала ҳазааҭгылар ҳҭахуп аҭоурых зныԥшуа Ԥсырӡхатәи аҩхаа. Ари аҭыԥ ссир аԥсшьаҩцәа даара иазҿлымҳауп, избанзар, араҟа ауп иахьыҟоу ақьырсиан динхаҵара адунеи аҿы иԥшьоу аҭыԥ ҳәа иԥхьаӡоу апостол Симон Кананит иааҭгыларҭа, аҳаԥы. Уи иаҭааны ацәашьы рыблырц азы есышықәса зықьҩыла ауааԥсыра уахь рымҩа хоуп. Ҳаргьы ҳҭыхратә гәыԥ уи аҭыԥ ахь амҩа иқәлеит. Ҳамҩаԥигеит, насгьы аҳәырԥсара аҭоурых ҳзеиҭеиҳәеит иара ахылаԥшҩы Нарҭ Абба. Аха ҳамҩа ҳананыла, збара ҳақәымгәыӷуаз аӡә дҳақәшәеит. Зегьы бзиа иеицаабо ҳаспортсмен, адунеии Европеи зныкымкәан ирчемпионхахьоу Денис Царгәыш. Постоянно, когда у меня друзья приезжают, каждый раз прихожу сюда и сам с удовольствием, каждый раз, как в первый раз, гуляю, наслаждаюсь природой, чистотой, которую здесь создали, вот Нарт, который здесь за всем смотрит. И приятно, все друзья мои приятно удивлены природой, и что здесь видят, вода чистая, цветом воды. Всем довольны, и каждый раз приезжаю с удовольствием и буду приезжать сюда. Сейчас на отдыхе, старые травмы залечил, вот, гуляю на свежем воздухе. Ничем таким особенным пока. И Родина помогает залечить раны? Родина, конечно, душу залечить помогает Родина только. Аиашаз, аҭыԥантәи аԥшӡара убла хнакуеит, аӡиас, ашәаԥыџьаԥ, аҳауа зҩыда, ари аԥшӡара Брамс имузыка ада акы анаалом. Иахьа араҟа амҩақәа маншәаланы, хаҳәла еиқәҵаны, атәарҭақәа ргыланы иԥшӡаны иҟаҵоуп, аха ус иҟамызт еснагь. 15 шықәса раԥхьа араҟа мҩахәасҭа хәыҷык ылганы иҟан, уи амҩахәасҭала ауааԥсыра иԥшьоу аҭыԥ иаҭаауан. Араҟа иҟоу аԥшӡара ибзоуроуп Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аазыртыз, ахаҳә аус адулара бзиа избоз Гиви Смыр. Иара илшеит аҭыԥантәи арԥарцәа реидкылара, ари аҭыԥ агәыбылра адыркра, иахылаԥшлартә еиԥш аҟаҵара. Аибашьра еилагаанӡа, нас, абас амҩахәасҭа хәыҷык цон. Ауаа зыԥсы зшьар зҭаху баша абра иааны рыԥсы ршьалон, егьи, нас, абра аҭыԥ ыҟоуп, Симон Кананит ҳәа ихьӡ хны аҭыԥ ыҟоуп. Инеины убра имҵаныҳәоз рзыҳәаны, нас, аҭыԥ ыҟан убра, ицон, иныҳәон, анцәа иҳәон. Аамышьҭахь Абри ижәбо рызынтәыкгьы Гиви раԥхьа абра ҳаизигеит Афон ахәыҷқәа, аҿар. Ихәыҷы-хәыҷыла нас абри амҩа ижәбо ҟаҵаны ауаа ҳадҳкылоит, асасцәа ҳадҳкылоит, аус зуа ҳҳәырԥсараҿгьы ахәыҷқәа, Афон ахәыҷқәа иааӡаз роуп рызынтәыкгьы. Рхымҩаԥгашьа иақәшәоит, ҳархылаԥшуеит. 15 шықәса ирацәоупгьы узыҳәаӡом, имаҷуп-гьы узыҳәаӡом. Иҟаҳҵазгьы иубаратәы иҟоуп. Иаҳҳәап, нас, Анаҟәатәиатәи абаш, аԥхьатәи агәашә, аԥхьа нас иааҳартыз аҭыԥқәа ыҟоуп, уаанӡа ирымбахьаз агәашә аҭаларҭақәа ахьыҟаз, ажәытә гәашә аҭаларҭа ахьыҟаз убри ааҳартит. Уи адагьы нас абаш ареставрациа ҟаҵаны иҟоуп, 15 шықәса рыла нас егьмаҷым, егьрацәам, нас иҳалшоз ахәҷы иубаратәы иҟоуп нас. Уи адагьы нас Афон спортивный клубқәа ыҟоуп, егьи ыҟоуп, нас убырҭ рылагьы нас хәыҷӡак ҳрыдгылоит, ҳрыцхраауеит. Излауала, нас, пату ақәҵаны иныҟәҳгоит ҳаҿуп, сыздыруам, нас. Абри амҩа атәарҭақәагьы аԥсабара ианаалои, аҟаҵара шԥашәылшеи? Гиви Смыр иоуп изыбзоуроу. Абри абас иҟаҳҵар иаҳа ианаалоит ҳәа иаҳирбазароуп, рызынтәыкгьы иҟаҵаны иҟоу амҩоума, ахаҳәқәа рыла иқәҵаны, ичаԥаны, нас, хәыҷӡак аԥсабара ианааларатәы, иубаратәы, нас, абри еиҳараӡак, нас, Гиви иоуп изыбзоуроу, Гиви иаҳирбазоуп. Иахьазы Анаҟәаԥиа аҳәырԥсараҿы аус руеит 50-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Урҭ абжеиҳараҩык Афонаа роуп, аха иҟоуп егьырҭ ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟынтәигьы. Араҟа аус зуа зегьы рзы ихымԥадатәиуп гәыкала рнапы иану иахьазнеиуа, насгьы ауаҩреи апату еиқәҵареи. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла аколлектив даара ибзиоуп. Во-первых, здесь очень замечательный коллектив. Работаем на природе. Воздух чистый, всё замечательно. Люди рады, как мы им проводим экскурсии, я надеюсь, все рады, если вы спросите. Ну, главное качество, как нас принимали, это совесть, душа, чтоб чистая была, чтоб сердце было чистым. А второе уже знание родного города. Так, мы вообще все экскурсоводы почти с Нового Афона, с детства жили в этом городе, поэтому очень его любим и знаем его историю. 15 шықәса рҟынӡа асадик аҟны изуан, абжеиҳара ашкол аҟны изуан Афон Ҿыцтәи абжьаратәи. Анаҩсан сисит абрахь, Анаҟәаԥиатәи аҳәарыԥсарахь, аԥшьбатәи ашықәс ҳҭалоит, изуеижьҭеи даараӡа исгәаԥхоит. Ҳколлектив ҳазлоу даара пату иқәаҳҵоит, даара ибзиоуп, аишьцәа, аиҳәшьцәа реиԥш ҳазегь ҳаидгылоуп, гәеизанахара ҳабжьамлаӡацт. Иахьатәи абра аусура иадҳәало ҳазынгьы ҳколлектив ҳаизыҟазаара иҳалазҵаз, аизныҟәшьа ҳалазҵаз Гиви Смыр иоуп. Иара ибзоуралоуп ҳазынгьы абри аколлектив аҳәырԥсарра ахы аҵыхәанӡа ҳаибаркны ҳазмоу. Ҿыц иааиуагьы ираҳҳәоит, дҳарбоит рхы шымҩаԥыргаша, Гиви Смыр иаҳзаанижьыз апату еиқәҵара, намысла ҳаизныҟәшьа убарҭ рызынтәыкгьы ҳхәыҷқәа иаҳзааиу, ҳазынгьы ҳазныҟәоит, даргьы зныҟәоит, изхысҳәаауа, Гиви, изхысҳәаауа, иара иоуп изыбзоуроу иахьатәи ҳколлектив ахы наркны аҵыхәанӡа еибаркны измоу, Гиви иҳалеиҵаз аизныҟәшьа пату ақәҵаны иныҟәго ҳаауеит ҳазынгьы. Наҟ хара ҳнаскьацыԥхьаӡа аԥшӡара еиҳа-еиҳа игәыкхон, убла хнакыртә аҟынӡа. Аиашаз, абрахь схалоит раԥхьаӡа акәны исызцәырҵит азҵаара, уаанӡа сабаҟаз, насгьы ирацәаҩума сара исеиԥшу? Ааигәа иҟоу аԥшӡара ҳара иаҳбом, аха харантәи ауааԥсыра ирбарц иаауеит. Ишԥа абас? Иҟалап уи иҳалааӡатәу ҟазшьазар, аха сымҩаԥызго Нарҭ иажәақәа рыла, Симон Кананит имшаҽны ауааԥсыра ара ирацәоуп. Ара нас аԥсшьацәа рымацара ракәӡам, аиҳараӡак ари аҭыԥ здыруа, ҳарҭ аԥсуаа абра иқәынхо, иааиуеит, еснагь ацәымзақәа дыркуеит, иныҳәоит. Ну, изхысҳәаауа, имаҷӡам ара Аԥсны иқәынхо рызынтәыкгьы абра иааиуа, иазныҟәо имаҷӡам, ирацәаҩуп, даараӡа ирацәаҩуп. Маи 1, абри ашықәс ҳазҭоу аҟын инаркны, аиҳабцәа рбилеҭ 200 мааҭ иаԥсоуп. Ахәыҷқәа нас, аҿар нас, студенческий возраст ҳәа иҟоу астудентцәа урҭ 100 мааҭк иаԥсоуп. Аха уи адагьы нас Аџьынџьтәылатә еибашьра иахысхьаз ыҟоуп аветеранцәа, ҳара ҳаибашьра, 1912, 1913 шықәса рзыҳәан аибашьра иахысқәаз урҭ рзыҳәан нас ахә абилеҭ рымҳхӡом. Егьысгьы нас аԥсуаа иааиуа нас Аԥсны инхо, нас ара нас ахәшәара аԥара ршәаӡом. Излауала нас ҳналаԥш-аалаԥшны, пату рықәҵаны, рыдкылашьа ҳҽақәыршәаны мҩаԥаҳгоит нас. Убас ауп изыҟоу нас. Ну, егьысгьы убаратәы иҟоуп, нас, абра аҳәырԥсара иадҳәалоу ҳнапы адкыланы ишҳамоу, аҳацқьын, нас, ажәырҭра ахысратә иҳауӡом, аҟьамсар карыжьратә, нас, еснагь ицқьаны ипашәӡа, ауаҩԥсы дахааиуагьы игәы иахәаратәы инагӡаны, нас, иныҟәыҳго ҳауеит. Ус иара аԥсшьаҩцәа иахырҳәаауеи, уи нас даргьы ҳразҵаап ргәаанагара, аха. Аԥсшьаҩцәа, нас, ихырҳәаауа, еиҳараӡак, нас, шәразҵаар, ргәы иҭоу, рхы иҭоу, ихаиаз, ргәы ишалоу, ишәарҳәоит. Егьи-бжьара ҳарҭ ихынӡаҳдыруа, иааиуа рызегьы ргәы ҭәны иҭабуп ҳәа ҳарҳәаратәы ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳхы мҩаԥаҳгоит убас. Ус иҳамбаӡакәан, маҷ-маҷ аԥшьаҭыԥ ҳазааигәахон, ирацәаҩын аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы, урҭ мҩаԥызгоз еиҭарҳәон аҭоурых. Мы с вами находимся прямо под кельей святого апостола Симона Кананита. Это место долгое время никто не мог найти. Сделал это один из абхазских охотников, абсолютно случайно. И в то время на территории Абхазии было запрещено ношение огнестрельного оружия. И в обмен на свою великую находку охотник попросил только одно: подарить ему новое ружье и дать ему возможность спокойно заниматься своим любимым делом. И как только узнали, что именно здесь временно проживал святой апостол Симон Кананит, греки построили дороги и мосты, по которым вы сюда пришли, и сделали вход в саму келью рукотворным, так как сам святой апостол и спускался, и поднимался в свою келью по веревке, буквально вот с этого места у вас за спиной. И спускался в свою келью через естественное отверстие в скале. Ваш же путь в келью будет пролегать по лестнице, которая находится по левую руку от меня. Здесь находится небольшой грот с помещением для тех, кто физически не может или не хочет подниматься в саму келью, то есть наверх. Но так как святой апостол является покровителем семьи, я всем настоятельно советую подняться в саму келью. Иааизакны аԥшьаҭыԥ аҟынӡа ахалара 20-ҟа минуҭ уадхалоит. Абар аҵыхәтәантәи аҳаракыра. Амҩа маншәалоуп, дарбанзаалак илшоит арахь ахалара. Абри амардуан ҳаҿалан ҳазлаҩеиуа, 15 шықәса рашьҭахь иҟаӡамызт. Абарҭ ахаҳәқәа абра иааганы, хәыҷы-хәыҷыла еиқәҵо, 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 ауаа акелиахь, нас, абри иԥшьоу аҭыԥ ахь иҭалар зҭаху рзыҳәаны, иманшәаланы, нас, хәыҷы излауала имааԥсаӡакәаны ихәнаратәы, нас, ирзыҟаҳҵеит. Егьи абжьара, нас, абра амҩахәасҭа ыҟан, нас ақәа анлеилак ауаа зыхәнаӡомызт, ахәнара даара ицәгьан. Уажәы излажәбо ала, нас, амардуан егьа иҳаркызаргьы, нас, ахәнара аҭалара иаҳа иазыманшәалоуп, аиҳабы егьа иқәра ыҟазаргьы, нас, алшара змоу дыхәноит аҭыԥ ахь, абра иԥшьоу аҭыԥ аҟны ацәымзақәа дыркуеит, Анцәа иҳәоит, Симон Кантәи имҵаныҳәоит. Нас убас ауп изыҟоу. Ари зыбзоурада ари, Гиви Смыр, уигь? Аиҳараӡак, нас, ари, нас, аиқәҵара, нас, ҳарҭ аусура иаҿыз ҳнапалоуп изыҟаҵо, аха егьи абжьара, нас, Гиви Смыр абри абас иҟаҵатәуп, абри абри иақәҵатәуп ҳәа ҳаиҳәон, иаҳирбон. Нас архитектура аганахьала хәыҷӡак, нас, азныҟәшьа наҭаны, излажәбо ала рызынтәыкгьы, нас, абас Гиви Смыр ибзоуралоуп рызынтәыкгьы абри зыҟаҵо. Ари ахаҳәқәа арахь напыла ихажәгалома? Напыла рызынтәыкгьы абри ахаҳә, иара аибаркра, абетон, ацемент рызынтәыкгьы абра напыла ихаҳгалазоуп, ҳхала ҳнапыла ишьҭаҳхызоуп абра. Абар ҳхықәкгьы, иԥшьоу апостол Симон Кананит иааҭгыларҭа. Аҭоурых излаҳәо ала, ҩышықәса инарзынаԥшуа апостол Симон Кананит ари аҳаԥаҿы дынхон. Ауааԥсыра Анцәа иажәа шрылаирҵәоз атәы раҳаит Римтәи аперфектцәа. Урҭ адҵа ҟарҵеит ишьразы. Алегионерцәа бырг дыԥшааны, аӡиас азааигәара иԥсҭазаара далырхит. Абри зегь хшыҩзышьҭра зуны иаҳҳәар ҳалшоит абри аҭыԥ адоуҳатә мчы амоуп ҳәа. Аиашаз, абраантәи иубо аԥшӡарақәа унрызхәыцуа агәра угоит, ари аҭыԥ анцәа игәарԥханы ишаԥиҵаз. Шьҭахьҟа ҳахынҳәра мариан, ҳшьапқәа ласын, ҳхәыцрақәа цқьан, ҳгәы аартын. Убас еиԥш иҟоу ацәаныррақәа унаҭоит ари аҭыԥ. Уи аҩыза агәаанагара рымоуп аҳәарԥсарра иаҭаауа зегьы. Ну, мы из Сочи. Очень нравится, красиво. Очень природа, воздух. В Сочи тоже красиво, но здесь по-особенному. Первое впечатление, всё отлично, всё нравится, нравится природа. Откуда? Собираемся сейчас в пещеру, из Москвы приехали мы. Мы из Самары. Ну, как вам здесь? Как вас здесь встретили? Добродушно, хорошо. Экскурсия очень понравилась. Мы сюда в основном приехали из-за природы, посмотреть на другой климат, другую природу. И, конечно, посетить вот святые места, какие здесь есть. Ну, вчера на Рицу ездили, Гекский водопад, всё там, альпийские луга, всё, что входило в маршрут, вот, проехали, посмотрели. Мы 12-й раз в Абхазии, нам действительно очень нравится, с удовольствием, наверное, будем приезжать ещё неоднократно, много-много раз. В Афоне уже третий раз, и с удовольствием, будет возможность, обязательно сюда посетим это прекрасное место, прекрасные достопримечательности. Очень здорово, нам нравится. А откуда вы сами? Ростов-на-Дону. Я с Харькова. Я первый раз в Абхазии. Отпуск проходит прекрасно. Всё нравится, всё замечательно, гостеприимная страна. Очень всё хорошо. Отдых у нас проходит замечательно. Мы совместно с администрацией Щёлковского района Московской области и руководством Нового Афона сейчас приступаем к планам постройки панда-парка, развития для местных детей туризма, воспитания и продвижения культурного наследия детей Нового Афона. Хотим пожелать, чтобы у администрации Нового Афона и у администрации заповедника осуществились все планы, которые они задумали, и всё получилось для возрождения культуры и продвижения культуры Абхазии. Абас ихҳаркәшеит аҭоурых зныԥшуа Ԥсырӡхатәи аҩхаа ахь ҳныҟәара. Гәыҩбарада иаҳҳәар ҳалшоит, Афон Ҿыцтәи аҳәарԥсарра Наҟәаԥиа иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит, избанзар, ҳҭоурыхи ҳкультуреи ӡырызго акәны иҟоуп. Убри аҟнытә ахылаԥшра аҭареи ахьчареи ҳуалуп зегьы. Аҵыхәтәаны абзиараз ҳәа шәаҳәо, даҽазныкгьы ашәаԥыџьаԥи амузыкеи.